Nkauj Lis, Nkauj Lis, kuv qhia koj, yog hais tias koj mus txog tim Nyab Laj koj tshaib tshaib plab koj yuav noj khaub piaj sis fawm twm no yom, ces koj hais rau lawv hais tias, Chị ơi, em muốn ăn bún bò. Chị ơi, em muốn ăn bún bò. Tsis yog hais ko na, Chị ơi, em muốn ăn bún bò. Chị ơi, em muốn ăn bún bò. Kuv twb tias txhob sawv tuaj ntsis no seb ua cas os, hnoos qhib qhej ntawd xwb na. Os, kuv nim paub tias sawv kis lawv koj mob corona no cas no. Corona na, corona, corona tas li no. Kav liam os. Kab Looj, tib tug tom no. Tam sim no thiab wb tab tom muaj kev sib tw ntaus muaj. Kuv yog muaj Thaib thiab yog muaj Khej. Wb tab tom sib tw ntaus au lub liam kham, koj ntsia thiab los. Kab Looj, ntsia thiab, ntaus them them koj thiaj yeej. Thiab ntaus tuaj, ntaus tuaj. Tsuag ntaus tuaj. Kab Looj ntsia ntawm no. Thiab, kuv mus ntaus nrog. Koj ntaus tes mob mob na. Mob kuv qhov muag phawm, cas kuv tsis ntaus koj xwb. Tsis ntaus koj tiag. Nyob zoo os. Kuv lub npe hu Leej. Kuv muaj 3 xyoos. Kuv nyob rau Mws Khwj. Kuv nyob rau Mws Khwj. Kuv yog nyuag Laas. Kuv yog nyuag Laas. Kuv tsis paub hais lus Hmoob. Hnov tob tob li, kuv tsis paub hais lus Hmoob. Koj tseem ntsej muag no. Cas ntsej nej txawm ntshai lub na os. Ntsej muag, ntes no koj tseem nco neeg los? Koj nplooj siab tsis quav dej nplooj ntsws tsis quav ntshav li puas yog? Koj tseem nco neeg los? Ntsib neeg qhov twg mas hais lus luag ntxhi puas yog? Os yuav os, cas koj lub hlwb yuav xav qhov liam thiab qhov qias txhua txij txhua moo xwb koj tsis muaj lwm yam xav li los? Tej yam no kuv tsis xav los yeej nkag rau kuv lub hlwb no koj puas paub? Os, koj yuav kom ntsib leej twg ua dua txij xwb no los? Tsis li mas koj tseem xav thab nws puas yog? Pom qub nqaij nyog mas tseem xav muab txhaub ntsws nplaum no puas yog? Os, cas koj yuav nyuam ua luaj na? Tsis hais dab tsi, txij hnub no lawm tod na, taug kev na tsis mus ntsib tus txiv neej na. Yog tias koj tseem ntsia kuv tshum koj qhov muag qhov dig na, txwv tuaj ntsho na. Ntuj, xav tias niag neeg me ntshe siab yuav loj no, cas niag neeg me siab tseem me luaj thiab. Ua li mas, mas ua li koj hais os. Kav tsij pais. Phij khav nplawg, yus nkaus kawg lawm. Koj no los yog phij khav nplawg yus kawg lawm. Kuv xav tias koj tsis txawj hais lus Hmoob no, koj yog Hmoob thiab los? Hais tsis las, kuv yog Hmoob hab, es koj hais tsis txawv luaj kuv. Kuv xav tias koj dub dub es koj tsis yog Hmoob no. Koj tuaj mus dab tsi os? Kuv tab tom los mus ua hauj lwm xwb. Koj ua hauj lwm dab tsi na? Kuv ua hauj lwm mas yooj yim tshaj plaws. Es koj tus hauj lwm yog dab tsi mas? Kuv ua hauj lwm yog mus ntxuav qhov viv thiab khaws lawv cov apple. Koj mus ua, koj txoj hauj lwm yog txoj ntawd xwb? Tsis las, txoj ntawd tsis tsw ntxhiab li, kuv tsis nyiam ua. Kuv txoj hauj lwm mas yog txoj mus es mus pw mus noj es lawv them nyiaj yus xwb mas yus thiaj ua. Yus tseem mus khw cov tsis tsw phem na, tsis ua. Ua koj txoj hauj lwm pw ko tim Meskas thiaj li muaj, kuv los tim los, kuv twb nrog lawv pw pw, tiam sis kuv pw tsis tau, kuv thiaj khiav los ntxuav qhov viv tim Thaib teb no. Tos koj dub dub, koj yog Meskas ces niag khej dub puas yog? Yog hais tias koj xav tau txoj hauj lwm pw ko koj kuj mus pub tim Meskas. Ua li ntawd los mas, es ua tsaug koj na, koj kav tsij mus ntxuav qhov viv, kuv mam mus. Li no mas thiaj pab tau yus txoj kev nyuaj siab os. Ub, npau ua kig ntshe yuav vwm os. Kuj cawv twb tsis muaj cawv los lam to lam tsa li. Qab tag npaum li, ua kom nws tag nrho. Ua kig, koj yuav vwm los yog na? Lam na. Tsa li no ces yus hais tias muaj ces muaj xwb mas, yus hais tias qaug ces qaug. Ub, npau kig, koj vwm lawm tiag. Neeg yog tsis vwm mas tsis lam ua li koj ua no na. Lam na. Koj tsis vwm cas koj ua li ko mas? Twb yog li no, yog Maiv Nco Phom ntawd na, thaum tseem ua hluas nkauj nyob, twb tsis nyiam kuv, twb mus yuav npawg Nkaj los tseem ua dab los hem kuv thiab. Es kuv nyuaj nyuaj siab